Хваттер пулнӑ, халӗ ҫук. Коммуналлӑ пулӑшусемшӗн 5 ҫула яхӑн тӳлеменшӗн. Шупашкарти Грасис урамӗнчи пӗр ҫуртра хваттер хуҫасӑр юлчӗ. Паянлӑха унӑн парӑмӗ 150 000 тенкӗ. Кил-ҫурт пӑхса тӑма та пӗр ҫын кирлӗ теҫҫӗ халӑхра. Кунта хуҫи ҫуккипе апат пӗҫермелли пӳлӗмре маччана сӑпсасем иленнӗ. Уҫӑ чӳречерен вӗҫсе кӗрсе тем пысӑкӑш йӑва ҫавӑрнӑ. Туалетпа ваннӑй уйрӑмах кивелсе кайнӑ. Ҫывӑрмалли пӳлӗмре вара аквариумри пулӑсем шывсӑр типсе ларнӑ. Ҫак ҫурта пӑхса тӑракан пӗрлешӳ директорӗ Николай Иванов ку компанире 13 ҫул ӗҫлет. Ҫак таранччен те социаллӑ мелпе илнӗ хваттере кун пек юхӑнтарса янине курманнине калать. Шывшӑн, ӑшӑшӑн, электроэнергишӗн питӗ нумай долги, парӑм. Ҫавӑнпа та темиҫе хутчен эпир 5-6 хутчен ҫырусем ярса патӑмӑр, суда тухрӑмӑр. Но никак пӗрех тӳлеймарӗҫ. Или тӳлес кӑмӑл пулман. Квартира муниципальный вӑл, хула ӗҫӗнче тӑрать. Ҫавӑнпа та эпир тухрӑмӑр ҫырупа хулана. Хуласем вара шутланӑ, что тӳлеймасть пуль тесе ку квартира хӑйсен балансне илес тесе. Кил хуҫи 2017-мӗш ҫултан пуҫласа паянчченех кунта пурӑнмасть. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем пӗр хут ҫеҫ мар ӑна шыранӑ. Суд йышӑннӑ тӑрӑх арҫынна тӗп хуларах Пирогов урамӗнчи 18-мӗш ҫуртра пӗчӗкрех хваттер панӑ. Ҫав парӑм халь управляющи компани ҫинче тӑрать. Пирӗн территоринче 73 ҫурт. Эпир обслужить тӑватпӑр. Пӗтӗмпе пирӗн 13 пин ҫын территоринче, 6 пин лицевой счет. Ун пек ситуацисем пулнӑ пирӗн, но ҫынсем суда тухсан, суд йышӑннӑ пулсан урӑх ҫӗре куҫармалла или туртса илмелле тесен ҫыннисем вӑхӑтра тӳлесе парӑмне татнӑ. Анчах та ку тӗслӗхре мар иккен. Ку уйӑхран ҫак хваттер хула администрацийӗн аллинче. Ӑна юсаса ҫӗнетӗҫ те черетре тӑракан тепӗр ҫынна парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Бахтияр Велиев.